wen hi october ni som paruk sang ni som ni pani pathian ni ni a bazar thlir tu te chibai vek ule wen ji grain boy na chung chang dar sar de ule kin ni han thlir don te ang russia ram president vladimir putin chon ukraine ram chu ti chhet du ngai lo ti so ya ukraine ram ti chhet vek kan tu mani ngai lo an ni mi pui mak ta doi ni le noi li crimea chu tu pelovin an rek char du a crimea mi pui ten tu in turan nei thei nan kan sipai te an lu ngai pha

Ukraine lama masona na an nation chong lova. News report chin kata chuan Russia hien kho chak le chim lama ram alo à na sa le an tia. Putina support tar te ngay po in Ukraine in dauna vang hien Putina hi an soy siel à. na sa le toa. Russia ram ta na chatu zong in ma ala lo ti chuan soy da na ni an ti. Putina hien Ukraine rama si payatir lu chuin chir lau thua soy a. Hàn ngày tuổi mấy chuyện tuần lai thì khiến mẹ đàn hi ở lo âm mai khóc mấy. Mà xe hết tiếng hiền mà là lâu vì

amangge chu heng si pailak tharte training pack dan hi amuna kalin endon ti apuang buka ma sen si pailak tharte hi training ngumal nei lovin ral thom thapo pe lovin ukraine na anin ri na la ya duty tir nga lan nia tunkar po khan russia si pai thi jing an si pailak thar hi engmo zat an tel an ti heti la hian russia ram ep tu shoi tu an tan tir mek alexi navalny paul anti corruption foundation chon putina thu soi hi dan anga zia ka pumna awmani lo chuan rin chi ani lo an tia sipaya intantir luina hi la theng don an tia ni ukraine in do tan ukraine ram lak sak chu tu hian ukraine sipai ta chuan an chu Sakle le to a thama sa khan kherson biela mishing tam na khuwa som an la le to ni in ukraine ram ministry of integration of temporarily occupied territories chuan an soya khochaklam Kharkiv baka Donetsk le Luhansk biala po Russia si paiteram lak to an chu sakle ni in an soibok henglai biala cheng ti chonan khuwa chu Russia si paite hian an du thuin an chu sana Ukraine si paite ne na anin dowa an tlom tak zog wang po anilo an tia Russia si pai chho san huwa, Ukraine si paite chu hun tak an po alang lo ni in an Russia, president Putin a chon remna zonga in bia ka du thuwa soya In biang na an nei thay lau chan chu Ukraine lam thiam lau ni a suyin. Tha lai khan Istanbul la in rem na po pan nei mana. Ma se kan in rem na anga ra se si pay te kif ko puya trang an in thiyal su a vele. Ukraine thun hai tu ta in biang du na an ta cham le ta thu ta ni a ti. Ukraine hiyan ra in thamas sa a kher Zaporizia. Do le luhangs sbiyal te ra rama arin lu nu khan in biang na nei shim shim an du lau ti an puang a. Ra siya chon mi pui dan lak nu a heng biyal te hiyan. dan lak nu heng biyal te

Bolgorota rahsia sipai ralthuam dana mun hi an bea rahsia sipai heng an mo zat an tat aneh. Haid ilahien iguran sipai gomandar general Valery jalutni cuan rahsia hing an rama optetsu laki l'evek la, an ti apuang ane. USA IWS e cuan ralthuam l'ai sipai mung mau wati shang shang dolal makta do somni pangaman Hujatin ukraina chan pui le don ti apuang a. US secretary of state anthony blinken cuan Russia in Ukraine civil mite omna missile manga abe vakapangin. Ukraine hien invena amamo ti soin. US chuan tran puina apele don ti hiya puanga. Tuna tran puina pek tura hien rocket launcher chami. High mobility artillery rocket system. High marsan ti may mutam takatela. He hi Ukraine hien amamo lea. High marsi ke emzali somriyata laka pania. Ukraine hien rasiyaram ral tuam daan munte leile mun poimo dang ka nan amang tangka ya amu nga lo wangin tangka yang turin amang tangka i thelo ni in soi ni a us yan tun tuma hian engza chi ange apek riat ani lova tamjok pe ka ni ti ero pon ani a hai mercy us yan ukraine hena som ni apeto a adang som pariat pek le alatung bok heti hian ukraine ram boi tan tira tangin us yan dollar le ding on som pariat point pathum lain ukraine ram hi atan pui to ni in US Department of Defense John an soya thu chuan siama Department of Defense chuan Ukraine hian vansang sang lama be na laka in na po mo hle ti an soya rase hian Ukraine ram kho pui lian deu deu tu chu rocket mangina be ya Ukraine sipai te hian missile tam tak an kap tha ma se tu na in ve na thajo kan ma ni an tia Russia hian missile somriat a tam an kap chuoka Ukraine hian azat ve vel chu an lo kap thla ni a so in Misal pakat ka tlaak nana an lai pui mong hi pat ni ay na tem Chu vang in Ukraine in lai pui le amu an mamo na sang le an tia ni. UK to National Advanced Surface to Air Missile System. Na sam mantur missile chu Ukraine nena api do na. Drones za chuang le hawaj zar lai pui song pariat api to buka. Germany to Irish T Air Defense System athona ho French po in lai pui le thok na ka tlaak na chi missile te pe katum le meka. เนเธอร์แลนด์สินมิไซล์เปโดนตีเอสเซียเคนาดาก็อินเทอสิกลายสิไปเตอินทุมนาตุรกีกับทีมห์โดรอนกลเมร่าเลออินเบียกวอนัมฮันรัวเปกัตุ่มบการัสเซียอินใครเมียบริชติเช่ต่าวังห์ผู้บ้าอลักนาชานเลตนาตูรินรัมสังสังเทชนยูเครนจันพูยันตุ่มทวนป่วนเบลเซลาเฮงรัมเตเห็นยูเครนรัมาอินโดน้ําีอตบมาอย่างห์ยูเครนอัจโอมมย่งเตียนลาวเลีนอินอลัง

Rasiya misail ten an power supply siyamchwa an ahmun Engi mazaata ten chiata waa ngin electric kareen rin chem an ngayi meka Ugren rama electric power supply siyamchwa ak tukom panilyan Ugren ergo a official tichuan mi puy tachu kareen rin chem tu raa ngenin Tlai lamdar nga a changa zandar sa wang pakat chu ngin An thai an a nga kareen mang tiam tu rin an shriyat tiyurah Kyiv main nilaw Zitomir Chekas sile karni hiv a tepo Kareen an rin chem na sata ni in Ukraine Presidential Administration ha Deputy Head Kyrylo Timoshenko chona soya he thu ron hi zomani lo chon har satna ha theng do na kaneng chit me khi kan ti top angai mai do na ni ati nimin lama po khan chim lam bial dini pro ate kherson khopu ya te chon Ukraine sipai ten na in BBC chona ta langa bomman thaka chu ukraine sipai te hian bomma

Čim lam za ma po in dao na ala kal tuong vio la. Rasiya si pae te chuan he la tu om chu. Misail le iran siam sa head drones mangin beya. Power siam chona le thil siam na munte te an bebera. bera. Za europe kumol nuclear power plan li bera oma. He power siam na mun pui hi rasiya si te nan se a bul ya atlak de u Nuclear chiet na la to vio ni in report ani. nimin khani gren ram thenom belarus rama chon rasia si pai pol thar an lut le to a belarusian rasia hi gren do nan an ram man a phal saka ma se si pai mangin la pui lo tuang zel thunga chuti lai chon tho tan ni khan belarus president alexander lukashenko chon ukraine hian belarus ram be atum ni an riat wangin rasia si pai an si te om joint military group an din thu ukraine hin belarus ram run hi asoi ningot lova roman na asia mani remna kan du choin in do tur kan in pe ngai ni atia he join military group atel tu russia si paite hen belarus an thlengta ani heti la hen iran chon ukraine do nan russia hen a ingral thu ma pelau ti apuanga ukraine le kho thlang in iran siam drones mangti an soithin chu changin iran foreign ministry chon in rin ri khan he Iranian Foreign Minister Hossein Amir Abdullahian chuan Ukraine rama in dawna atana man hi Iran chuan ala pe chho lova pek chho tumna nei boklo atia a ah. khoi ram ve ve poral thom manga pui na hian he in hi ati rei mai mai ti hi kan ngai dan ania ah. Ukraine rama niemo Afghanistan Syria le Yemen aniemo in dawna hi kong dikal kan ngai lo ani ati bok kalma satir lamkhan Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan